Lasi nelitum pu abangke sodak pen ingsaivek nangji lapen kangsai chot kali, asakuri pen ingthanvek nangji pusi nelitum West Karbi Anglong Lo Charli Asong pen alangliphan nelitum puthot council asor aphan pachini lethot lethotlo. Pini nelitum ladak KSA atum ladak Torte Apam English LP School along nangkahumri pen kopi athesi nangkahumri ma, lapen hala KSA atum abang aru kachingvai bom aphi non labangso arong arat aphan non nelitum puthot labangso school koson ma ka-arju pon-iklang. Labangso school along aphuthak arju sina, labangso school along non ningkan ko-ansi kedotang ma? Laso school non kedobom abangke kedamtang 2000 ra ko-an ningkan pen yong ko ho. Ningkan ma ningkan ni ave. Tete government ke grant abang karding ave-edet la. Government ke grant abangke ningkan 10. Ningkan 10. Ningkan 10, ningkan 12 la-an dopo sir. Oh, tangte non labangso school aphuthak nanglitum rat pen kopisi theklonglo, labangso school nangkebi ta nanglitum pini akejoi kelongdunlo ba labangso school along? Nelitum pini arni anta kejoi ke pu abangke thangta ave. Athe amaster mata vangve pin khangjang. Lapen laso arni pen ningkan 10 ningkan 12 bak dolo. La-an kevang pen batai phli batai pho bak si dolang. Pini arni anta thangta thengle pinlang. Labangso school along than abang mate la master konat pen kevang lapen amen chini bin ana? Nayanmoni Saikia. Nayanmoni Saikia. Lapen alangli rong abang kan kaning do pememe. Kheroni ya size lo ha. Alangli ladak master nangklem boi pen alangli ladak labangso school along kevang phong an nanglitum pidun ma mate chinidun ma? Neli kachinidun ateng pulo tangte alangliphan kevang kedun longvek ke batai phli batai pho bak dolang. Ningkan 12 13 pensi batai phli batai pho nang labangso school along kevang. An dolang. Tangte non halabangso teacher kevangvedet pen non ladak komatsi lo thanbomlo? Alangli vangvedet pen aphi ke non alangli alarang chitoi thu dak laso school along president Mongol Sing Ronghang helo. Alangli ta malomso thanlang, alangli lap pen det aphi ako nini nithom chek artu pen ta ako nangtoi thu, laphan ta ako cancel thu la non abangke non lom lom nangthan thubom abangke la Rongphar sangho ta chek artu pensi non thanbom. Oh, tangte labangso school along lapu-an akesung lo, lapen non nanglitum rong pen labangso school aphuthak nanglitum kopisi kaningje kangtung? Nelitum kaningje kangtung abangke lapu helo. Jongsi un pulo tangte la Nayanmoni Saikia aphan abangke nelitum ke nangnelo. Do pulo tangte akaprek mesen master nangtoi tangte masi nelitum ninghanglo. School nangbikok pen nanglitum varsai keme longdunlo ma mate longdunde ma, labangso aphuthak nangli nangpachinidun ik tha. Ito bok. Amaster ke laso master ke vang ik-e, ningkan kangthim batai isi hini apar vang ik-e. Amaster ke komat ik ne? Amaster ke ha, arai hat bune tine. Saikia pu. Saikia. Amen chini ik-e lapu Saikia pu. Non labangso school nangbikoklo, lapen nanglitum varsai keme sitame longdunde det asonlo. Lasi non labangso amaster aphan nanglitum ladak pen toijui nangji pu tong pu-ik ma mate pado nang pu tong pu-ik ma na, tangte nanglitum kopisi pupo? Nelitum ke akaprek amaster le nangtoi te pusi nelitum ninghang iklo. Amaster hedi vang ik, amat vang ajat amat neli chupu ta thekthe. Sonsi vang vang vangveve amat. Chupu the amat angthin the oi, ya. Sonsi ya le. Ladak teacher atum kethan, itum kethan apot mo nangsan suma. Serdalin. Serdalin. Ako ke? Phangchopi. Phangchopi. Ko-an class lo nang charlibom? Class 2. Class 2. Nangtum master amen koson la? Ta chinine. Oh, aphrangsi pini nanglitum Karbi Lo Charli Asong pu pen ladak labangso school along nangkahumri pen kopi ketheklonglo lapen kopi ajoine si ladak nangkahumrilo, nangpachinidun-ikji ma? Aphrangsi nelitum Karbi Lo Charli Asong West Karbi Anglong a-team pensi nelitum vanglo. Lapen nelitum some source pen nelitum information longlo, jangte dak along arat atum pen nelitum information longlo, nelitum Karbi Lo Charli Asong aphan nanghumri tha pu birta longlo. Labangso West Karbi Anglong mate atok pule pule tamelo, labangso Torte Apam English LP School pu along. Labangso nelitum nangketheklong pen ke nelitum KSA Lo Charli Asong a-team sitame ningrun pu kosonsi theklonglo. Athe kechengsi neli pudam ingtung, inut athanbang Nayan Muni Saikia, amonit si ladak ahokpet athanbang. Alangli ke 2012 aningkan si labangso school along nangjoin lo. Laso nangjoin det aphi pusitame nelitum SMC a-president lapen rong arat atum pen report kelong ateng pute alangli ningkan pining pen more than 10 years, 12 years si dolo. Sitame alangli ni kep bak anta ave pu laso report kelong ke nelitum ning dukpiklo. Lasi nelitum abangke Government of Assam lapen Karbi Anglong Autonomous Council charibom atum aphan sitame labangso aklam pen labangso media athengno pen itum keningje kangtung lalo. Alangliphan sa show cause notice two times lo pusi pu. Lapen nelitum a-demand abangke tongsekot pen alangli sakori abang thanpet nangji pusi itum pu. Athe lake negligence of duty, la-an charli Karbi Anglong Autonomous Council aphan langrop pusi nelitum mathadam. Athe langrop pu nelitum kopi apotsi keningjelo, athe show cause notice alangliphan ke-serve ta two times lo pusi nelitum president, SMC president along pen report longlo. Laso ke-report ateng pute lake non anta action en thekthe, council ason ta en thekthe, department ason, education department ason ta en thekthe pute lake Department of Education aphan ta labangso thanbang langroplo. Karbi Anglong Autonomous Council aphan sitame lang-ikroplo, lapen Government of Assam aphan sitame laso athanbang lang-ikroplo. Lasi immediately Karbi Anglong Autonomous Council, Department of Education, lapen Assam Government atum sitame strictly action en pen laso thanbang aphan ke terminated nangji pusi nelitum ahin pen West Karbi Anglong Karbi Lo Charli Asong ahin pen choningri lethotlo. Athe alangli kechokche dopik, pini nelitum jongdam kangtung, 2012 aningkan nangjoin det aphi sa irregular duties lo, la-anchot kali. Athe government pen pon a-facilities si kipi mid day meal, laso mid day meal sita arnivang si school asomar aphan kethan kepecho nangji, arnoi kepecho nangji. Sitame alangli abangke in the months of May achiklo pen ta nil, achiklo jon kangthim sitame an pipepinlo. May achiklo, June achiklo ason ta Ganeshotsav do, 1 pen 4 arni an, tarik 1 pen tarik 4 arni an ke Ganeshotsav dokok apotsi an kipi abebostha abangke alangli master abang kuridetlo. Laso aphi 5 arni pen ke puthot kaetenglo an, laso mid day meal asang theklonglelo, asok theklonglo, han an thang theklonglelo. Lasonsi alangli klembomlo. July achiklo abangke lake, in the month of July abangke lake gorom bondho pulo, kadokave chinilo, lake relaxation lo, government apipedetlo. Sita non ako August, pini 1 tarik lo, 1 tarik pen pini ning kora phone lo, 25 arni nangkepleng anta, arni sita mid day meal an cholonglelang ke lake. Kopi apotlo. Lasi laso aphuthak apot ta la-an pini nelitum laso media athengno pen ningjedet aphi council asor sitame immediate within 2 days, 3 days angbong action en thekthe pute council asor aphan sitame kevangjilang arni ke nelitum nanglitum aphan sitame nangchesong nangkok-i pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen nanglitum aphan pachinilo. Lasi non abangke ilitum along dolang, Karbi Anglong a-team tame, Karbi Anglong non charibom asong, political party atum mesen kematha ajok, students atum sa non ke quantity students kali, lar nangpo, lapen quality students si non ke ilitum ke Karbi Anglong arat te quality students si nangpo pu. Sita non ason teacher jongsi negligence of duty, ningkan kep angbong pen ni kep ansi vangchot pu tangte kosonsi nelitum osomar atum lo kacharli paphrangdunpo. Lasi nelitum pu abangke sodak pen ingsaivek nangji lapen kangsai chot kali, asakuri pen ingthanvek nangji pusi nelitum West Karbi Anglong Lo Charli Asong pen alangliphan nelitum puthot council asor aphan pachini lethot lethotlo. Oh, labangso school along aningkan ningkan lo thanbang vangve sitame non labangso school lapu inghap chek tong theklong ma, mate lapu komat han ne pathan voisi nanglitum thekthekanglong ma? Bepik question lo, labang ke inghap chek pu bangso Torte Apam English LP School inghap chek inghap-ik-elang, non amat ke. According to report kelong ateng pote than bang inut, labang ke amethang chevangve, komane alang kachubipon, mane assistant kachubipon asonsi do, alangphan remuneration a-type si kipi, 6000 chiklo jon pen tangka kipi pusi, alangli dak kacherapdun abangphu pen neliphan birta nangpilo. Nelitum a-team aphan birta nangpilo. Lapen ke alangli infrastructural, laso aphuthak ponta zero le pudam det tame. Ningkan setiap based on enrollment along kelong ning atangka pote 12,500 atangka ke alangli account alongsi nanglutpo. Sitame without any consult, SMC pen ta consult sepin pen labangso atangka methang draw detlo, methang si chodet hedi. Athe ladak nelitum theklonglo, environment of the school along sitame thangta kesapha theklongle, ato desk bench pusitame latum mesen ave, lapen blackboard punon jata mesen theklongle nelitum. Si lahai aphan ke government kipi ke school konane kephope kelele dolote ke maintain si nangji apoisa sitame alangli methang aphansi, methang a-pocket aphansi che-maintain rong abang ke lake chokche pusi nelitum pudam. Lasi kechokche dopik, lasi ilitum thanvek nangji sakori ke la-an chot. English LP School along alamthe puthot isi hini point dothulang. Ladak SMC a-president pen sitame lamhoi pilo, je DMC atum aphan sitame laso school irregular, laso master kevangve aphan ta complain alo ta pilo. Sita DMC atum ta pini arni an ta action en-edet. Si labangso action en-edet pute nelitum Karbi Lo Charli Asong pen manghumeme alamlo. Nanglitum tong pini matured understanding dokok ma pusi nanglitum ta nelitum isi a-question arjumeme. La-an chot ta kalilang, labangso Torte Apam English LP School along hamphang asong kaprek kaprek hamphang asong si vang-olo. Latum ta khei aphan keklem pilo, te latum aphan ta vang-o, media aphan ta telecast piklo. Te latum pini arni sa labangso action abang itum theklongledetlo. Si jasemet pet abang ke DMC atum labangso Torte Apam English LP School along ta nanglitum matured understanding dokok ma nelitum nangpuji. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council, Department of Education atum sitame elementary education jasemet pet ke nanglitum sitame labang nanglitum news ta theklongledet ma nelitum nangkekarju angtung abang ke. Jongsi theklong pute nanglitum ta kopi pulo action nanghiret ke. Nanglitum anta dak nelitum abang ke Karbi Lo Charli Asong pen ke doubt dokoklo. Lasi labangso doubt nangpaclear-ri pute nelitum a-demand ke langlo, labangso Nayanmoni Saikia pu labangso athanbang aphan ke tongsekot pen labangso athanbang aman pen ingthan nangpo. Lasi nelitum abang ke ningje thiplo, jongsi Karbi Anglong Autonomous Council Elementary Education Education Department atum lapen Karbi Anglong, West Karbi Anglong District along DMC nanglitum jongsi labangso aphuthak apot tongsekot pen labangso strict action en thekthe alangliphan pute nelitum nanglitum athe nanglitum aphan ta nangningje nangkokpo. Si nanglitum nelitum nangningjedet aphi nanglitum nelitum aphan nangning oi-ikri. Si nelitum nangpu-ikdaklo, labangso media ahongjai pensi, lasi tongsekot pen la nini nithom labangso akam pen nanglitum action en nangpo, labangso amonit aphan asakuri pen aman pen thanvek nangpo pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong West Karbi Anglong District Committee ahin pen choningri lethot lethotlo. Ipu abang ke la aphrang a-Karbi asar sita ke thancheng ko na aphi abang ke la ahom asar la Saikia nangli abang ke alam ta thekdun ave, lapen rong aso ta kethek abang ke si kelong nangji ason anta longde bang thanpik thanpik ko. Ang hadang song si a-facility si vang ma, bang itum chininedet. Anke president aphan ta kachinine, rong aso ta chininedet. Anke laso abang ke so master ke helo. Penang an aphrang phrang media atum ta vangbomlo, pen non so neli lam neli dun bomlo. School lason senang lang atum school lason son laso son ahum ta vangbomlo. Lam neli dun bomlo, laso master ke neli lake vangvepin. Ningkan isi pen putai sita vangve. La apor pen methang dorkar tot dulu pulote vangpo. Jol pon la. Lasi ning idok delo ta nangtum lason master aphan Nang transfer pithek ba nang transfer pithek ason ta ne bang lo pun ason ta ne ding. Nang methang thekthedet mati, masi methang thekthe apotsi hala, si king phan si neli pudunlo seta. Bang koson ne poisa, bang si ne ke pudun ne. Amat dak bang pangsam bibo. Sema, amat bang vangve bo. Lasi pini arni anta, lasonsi vangve lapen kelongji ason jemu het ta pulo. Lake nelitum chinine-detpo, lake kopi pi a-facility ma dak school aphan lake vangve. Kan antun ahut penang lele seta, chiklo jon along pen, ni thom antun po kan thom. Nangli men lapen nangli ladak rong along kopi arpusi klembom ma nangpachini-ikji ma? Nangli men lapen nangli kopi arpusi rong along klembom ma? Neli rong along Gaonbura si. Aphrangsi nangli abangke ladak si lo than-ikbomlo. Nangliphan koson a-system si ladak lo nangkethan nangketoi? Neliphan ke hajira men he. 2017 pen nangtoilo. Pai 2019 nangtonlo. Ako 19 pen 21 abang anu kaprek aphanlo. 2020 May chiklo neliphan nangtoilo. Lalu pini an. Nangliphan chiklo jon pen bai nongkan si nangpibom? Oh, chiklo men 6000. 6000. Nangli men lapen nangli konat pensi kevanglo? Neli dak Chigar tu pen. Nangli men ke? Neli men Bimol Rongphar. Bimol Rongphar. Nangli hala headmaster aphan kachingkibom kosonsi nangli pen chekontekbom lapusonsi nangphan lo nangpathanbom ma? Oh, lason lo, lasi alang si nangtoilo, si neli vanglo. Pen tangka ta longbomlo, mistake ke. Chalo lo.